Dee duŋ lar kɔn diaal mɛ gat ɛ ka̱n dan kɛ kum ci duŋ gat ci kɛl. Jɛn ca ko̱r ku lɔŋ ɛ jɛ kɛ kum ci gat ci kɛl. Kɛ gat mɛn ruɔ̱n kɛn kɛl kum rɔ jɛn wec kɛɛliw. Ala mɛ la lɛ lɔŋ kum jɛ rɛɛ. Mi cɛ yi naŋ rɛy na ci ɣöö ci jiääk. Kä ci ɣöö mɛ ca naŋ mɛ ca dee lɔ nyɔk kɛ ram mɛ lɔ diɛn. Ba tɛ̈r ram mɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ni diaal lɔ̱kä ti luk kɛ cäŋdɛ kɛ cäŋdɛ kɛ ruɔ̱nɛ yiɛn ti duerɛ kɛ ruɔ̱nɛ kɛ thaakdɛ kɛ paydɛ. Wäärɛ kɛ cäŋ dɛɛr bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. But mi ca ram kɛl jakä ja ciɛ lot kɛ cäŋ ɛmɔ ba palɛ kumɛ. Bɛ wä luk yɛ ciɛ luk mi ciɛ wä jek la kac bɛ ka̱m raar. Ala mi la kumɛ ja lɛl yɛn ɛ mi la kɛn na kɛ jɛ. Ciɛ wä ci det te dhɔru cäŋ ca ku lar cu lam ca yɛn dueelu ni kuɛn mi bia ker kɛ thaak mɛn bi puaak bi tɔ̱ɔ̱c. Ala wä ɛn bä tin diaal te duel kuan kä diaal bikɛ mɛk ɛn. Mi ma cam wala bi la ko ta̱a̱ duel kä dee. But mi ca naŋ duel kumɛ, duel kumɛ ti kuan ca yal kä mi ba cam nɛy kɔn ca yiɛn. Ca kumɛ no̱o̱ŋ dhɔr cu lam kɛ ɣöö ji̱n mi gör ba kuan mi no̱o̱ŋ dhɔrä ŋul ilɛ lɛ naŋ. Kä kɔn ba mi ka̱n dhɔrä why? Kä dee cu ka̱n dhɔrä dee cu yiɛn duelä. Dee kuan dhɔrä dee cu cam yiɛn kuan cop nɛy dee yiɛn duelä nɛ mɛ dee cua thɛl kuan go̱o̱r. Ca derɛ cɔl thiec ji̱n, thiec ji̱n ɛ ɣöö tëë kuan mi cam wä thi̱n tëë gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c tɔ̱ɔ̱c na thi̱n. Cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ ca i̱ wec rɛy rɛ ɛn thiec ji̱n. Bi loc gua̱a̱th mi cieŋ cieŋi wec cieŋi kɛ gui̱ri ria̱a̱ŋ cieŋi kan luɔt la cieŋi. Baar la mɛth thi̱n kuaŋ gua̱a̱th buɔ̱ɔ̱l la juuc kuoth la pali. Bikɛ wä lɛl ban mi ci wä rɛc thilɛ kuoth bi pal. Ci bi jiɛn i̱ wa̱a̱ lɔa kuɔth. Ɛ tëë ciek däm ci dap duel wal ɛ tëë ma dɔm wa yieen ɛ jiɛn ɛ tëë luɔm däm mi pay mi ca lɔ kual kɔɔr ɛ tëë ciek däm mi ca dhɔm. Luny raar ɛ sɛk. Ala kɛn te diaal la bikɛ bä la̱t cäŋ ca i̱ päl ɛ kum kɛ duer ɛ ci la̱t. Ɛ ca i̱ jiök ala ca i̱ lony ɛ lɔr. Bi lät ku diaal bi kul bä loc thil lät ikɛ mɛ kuan ɛ cami. Duer wan ku diaal bi kul bä jiɛn. Ban mi ti kä thiec ji̱n wat du bä jiɛn la puɔ̱ny cɛ bi jiɛn ɛ kuan. Nɔk i̱ kuan la jiɛn ram mi nuŋ ɛ kuan ram ya tuac duer wal. Jɛn ram la tha̱a̱ŋ ɛ kuan cäŋ. Kɛnɛ ciek ji̱ dap duel wal. Ɛ kɛn ram mi te liaw mi ya tua̱a̱c. Kua ji̱ gua̱a̱thni jɛ la tha̱a̱ŋ ɛ kuan dhɔriɛn. Mi cɛ wee kuan duel wal cien ɛ go̱o̱r kä mi cɛ lɛ wee cien kuan cien go̱o̱r bɛ kuan te duel bɛl cam mi cɛ lɛ ŋɔ̱a̱ŋ i̱ ba kuan ɛ nuŋ gua̱a̱mi. Ciɛ ram ca yiɛn. Yɛn nɛy ram ca diɛ jɛ yɛn kui̱ yɛn kum kui̱ yɛn luɔn ŋuɔ̱t ni ko̱o̱r duŋ ti yɛn kɛ ŋuɔ̱t. Dee yɛn guɔ̱r ŋuɔ̱t. Ɛŋu lɛ yɛn ŋuɔ̱t dee päl bia mi cia ŋuɔ̱t bia wä nuŋ rɛy ŋuɔ̱t ni kä pɛ tekä kɔɔdɛ ŋuɔ̱t. Dee kɔn guɔ̱r ɣöö mi cɛ pak kɛ nyin kiɛɛr cikɛ ŋuɔ̱t dee kɔn cu ŋa̱c kumɛ kiɛɛr ci kumɛ ciɛ ŋäc ɛn kɛ rɔ ci kumɛ. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱nduɔ̱ɔ̱r mi luk gua̱nduɔ̱ɔ̱r thilɛ gua̱nduɔ̱ɔ̱r mi dee gua̱nduɔ̱ɔ̱r yɛn thil nɛŋ nath luk nɛŋ nath. Ban mi ci ŋäth yɛn ɛ puc ɣöö kiɛɛr i̱ ɛ kumɛ duundɛ. Dha̱a̱ŋ miɛn kɛ ŋuɔ̱t ɛ te kiɛɛr banɛ guɔ̱ɔ̱r nyin ŋuɔ̱t ni ŋuɔ̱t mi cɛ ji̱ ka̱n. Bɛ nyin tek duɔ̱k lɛ lac mi cɛ mekɛ gui̱i̱ duel wal cɛ ciɛ mɔr cɔl a cuɔl amä lɔm duŋ ɛ thiaŋ cɛ mekɛ juic kä thiec ji̱n bɛ naŋ ɛ duel wal. Ala kum cɛ mekɛ juic kä jiɛl wi̱i̱ naŋ duel wal. Ba ji̱ tui̱t ko̱o̱di. Jɛn cɛ riɛk kɛ duŋ mi go̱o̱r ba ma jɔɔc kädɛ ko̱ jɛn luk na ca bi lɔ jɔŋ jɛ luk. Ɛ jɛn ki ciɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n bä ci thɛ wat. Kä lo̱k ji̱ nɛy diaal no. Ɛ ɣöö ci ram mi dɔ̱diɛn ram a rɔ keth ɛ kum kum thil ram dɔ̱ŋ ma rɔɔdɛ thi̱n. Thilɛ ŋuɔ̱t kɔ̱kiɛn ti wa nyɔk ni ɣöö raar bɛ ŋuɔ̱t kɛ pɛl kɛ ɣöö naŋ a ji̱ ŋuɔ̱t. That mean bɛ kɔn la̱r kɛ ŋuɔ̱t kɛ tin kɔn tekɛ dup cieŋ kɛ ŋuɔ̱t tekɛ dee kum. Mi cɛ i̱ mekɛ ji̱ bi naŋ duel wal. Ba i̱ tui̱t. Dee i̱ guil duel wal ɛ cie muɔɔr kɔ̱kiɛn tɔ̱ mi ci wä duel wal la tëë kuän ci wä cam. Kuan ni cam duel wal mi la yiɛn kum. Ko̱mi naŋ kɛ ram tekɛ thiec ji̱n a naŋ ji̱ duel wal. Ëë ya mɔ. Ca naŋ ni nɛy diaal thi̱n mɛ cu lam pay dap i̱ ja̱ dap ni ciek kiɛɛr kɛ cuɛɛk. No. I̱ bä wä te gäkädu ala gua̱a̱c ji̱ thiec jiɛn. Tɛk kiɛ riɛt in gölä. Tɛk kiɛ riɛt in gölä. Mi tuɔ̱rɛ kɛ thi̱n ba naŋ ni ji̱ thi̱n la wä police thok duel ci wä rɛc ci wä ni nɛy diaal rɛc. Kä gui̱ny ni ci ca ciek kɛ ŋa̱c kɛ jɛ jiɛn tin ŋuɔ̱n. Wi̱i̱ nyɔk kɛ ŋuɔ̱t ca i̱ bi thiec i̱ ŋuɔ̱t ɛ ID dɛ kɛnɛ license dɛ kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ram a no̱o̱ŋ ji̱ ci na yual rɔ̱di. Wä ŋak jakä yiɛl te jak wä ni gua̱r lɛp. Wä ba i̱ tui̱t puɔ̱nydɛ puɔl bi ciec wä lam ba nyɔk ni ji̱ kɛn bi la ba i̱ luɔc kä jiɛl. Cieŋ ci lukdu thuɔ̱k bi business ni ku diaal. Doctor mi caŋ i̱ bi ku lɔ luɔc thi̱n mi ci wä kä thiec ji̱n doctor mi daan cɛ luɔc kä ji̱. Kɛ kɛ ma dee wä lät kä ji̱. Ala kumɛ lo̱k ni riɛk lo̱k ni ba wä lar nɛnɛ. Mëë cu lam ben cɛ ben cɔk kä jiɛl ŋua̱ cɛ wä naŋ duel wal. Iŋak kɛ tämɛ cɛ wä li̱w. Ala that mean ci luɔk rɛw. Ci luɔk rɛw luk ëëdan ëë naŋ kumɛ. Kumɛ mëë naŋ ci te luk. Ci ram ëëdan a wä nyɔk naŋ cɛ wä tekɛ luk. Ɛn kumɛ ci ca bi lɛ cɔl kumɛ ca business mi ci family mi ci a iwä family business. Cɛ bi la kumɛ bɛ yuc cɛ kɛ thuk ca lɛp kä ɣith ca lɛp kä thɔn ria nyɔk lɛp kä wɛth pek ram ci ca gat kä kɔk thi̱n. Ala kumɛ la lo̱k ni ɣöö di ba wä nyɔk luk. A jiɛn kil cɛ yɛn ɛ no̱o̱ŋ kuän raar kɛ kuän mi wa wä luɛŋ yɔɔ. Ba bi luŋ ram ɛ no̱o̱ŋɛ kiɛ ba bi luŋ gua̱a̱ naŋ ji̱ thi̱n. Gua̱a̱ wa cam thi̱n. Ɛ gua̱a̱ ŋa gua̱a̱ wa kuän mi no̱o̱ŋ ɛ thɔm wɛr wa cam rɛydɛ kä ram mɔ naŋ ɛ gua̱a̱ ŋa. Ɛ gɔlɛ mi gɔlu thilɛ mi naŋ kumɛ thi̱n ko gɔlu. Kuän ɛ ci luäŋ rɛydɛ ba go̱o̱r amɛ luäŋ. Kɛnɛ thuk wi̱i̱ nöŋ thi̱n ca gua̱a̱m ca mɛ thi̱n ki̱i̱rɛ ca bɛ go̱r koc bɛ property. But kumɛ ca nöŋ kuän raar tekɛdɛ. Kä yɔ kuän ɛmɛ ba i̱ bɛ luäŋ again kuän mi wa nöŋ ca kä mi directly to you. Ala ba handle to you. Ba handle kä ram mi dɔ̱diɛn bi ram mi dɔ̱ nyɔk handle kä ram mi dɔ̱ bi kulɛ cok ji̱n bi kulɛ wi̱i̱ a third person ji̱ ram mi camɛ. That mean kuän ram mi nöŋ kɛ ram mi kä mi ji̱ kɛ ram mi ci wä nyɔk naŋ gua̱a̱mi. Ci yɛn ɛ nɛy di kɛ kum dhiec. Lukɛ ŋuth ŋuth ram kɛ lɔc ram mi thal a gölä kɛ bɛ thɔl kɛ thuk i̱ wa kɔk thi̱n. Nyiŋ thec yieen kɛ ti naŋ kɛ order. Kɛ ti naŋ kɛ order. Ala wä nɛ wä di raan mi ca bi wä nɛ kɛ läkäm. Mi wëë te riɛŋ mi wëë wä nɛ kä jiɛl te rɛ kum. Ca bä bi cu bi jɛny ni kum kum ram mi dan nɛ ca ma mi luɛŋ kɛ ni jɛ. A jɛ kum bi luk ba thi̱n ni kum kum bi ku lɔc jiɛn cɛ rɛ wä ciek du mi cɛ da̱k. Mi ca kuɛn wut dɔ̱diɛn. Ci wut nɛn wut a ciɛ kuɛn ɛn ɛmɔ ciek dämɛ ja̱ŋ ji̱ ma gan maar kɛ ŋu. No, no, no. Thil jɛ ŋuɔ̱n. Ala ciek du tëë ci man kɛ ji̱ kɛ. Gua̱a̱ ŋu yɛn da̱k thi̱n cia da̱k tëë ruac kɛ ba kuɛn ram dɔ̱diɛn mi tëë nyiŋ mi te go̱o̱r kä jɛ ci bä go̱o̱r ram mëëdan ɛ ci naŋ. Bi luɔt mi ci man nyal. Ciek dee cɛ lek ca kuɛn kuakä tëë kɔn tëë jäl kɛ yɛ ɛn bia ku ka̱mä. Ɛ jɛn la lɛr kɛ ci the same thing kum. I̱ cu lam bɛ kup kup kä Nathir ba naŋ a jiɛn kä Jubɛ i̱ koc cɔwda luɔmda kä jiɛn ca yiɛn a Kiir. Kä Kiir mi naŋ a cɔwdä. Ɛŋu mëë kɛn ku ji̱ cɔwdä ba yiɛn duel ku bi jiɛ kuak ku bi jiɛ ku bi kä Nathir ŋuak kɛ kop cal. Ɛŋu mëë naŋ a jɛ. Ok, kä yɛn a yɛn ji̱ gɔaa la yɛ family ku yɛn ŋuɔ̱t. Ala Kiir mi cɛ ji̱ la cärɛ kɛ yɛ lar a jɛ nɛ kɔn nɛ tɔ dɔɔr kɛ wä thom nɛ lɛl dɔɔr kɛ wä kumɛ te nɛ dɔɔr kɛ wä di. Ɛŋuɔ̱t tekɛ nɛ dɔɔr ci nɛ bä rɛ juac ni ciɛ Riɛk Macar. Jiɛn kä Jubɛ for no reason cɛ loc ɛ for no reason. Ci lat ɛ kä yɛ lat ɛ kä yɛ for no reason. Kɔn te nɛy rɛy jua̱a̱c ni gua̱a̱m kɛ kumɛ Kiir cɛ ŋuɔ̱t päl jɛn tekɛ nɛy rɛy wä.